Keere layidhinonna irrada daa''ataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Sidaamu Televizhiine pirogiraame barro doa'ne shinqoommo odoote ledo'ne keeshsheemmati Biruktaawit Biraanute. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke koroonu vayrese taraawo ittisate baalinke qeechanke fullone barro odoonke hasa'neemmo. Lemiina shoole saate giddo sasu kumi ontu xibbinna settawu mannira assinoonni laaboratoorete buuxonni honsu manni koroonu vayiresenni amadamansa IFDR Fayyimmate Ministire egensiissu. Konninnino xaphooma lamu xibbinna lamalayina lamu manni koroonu vayiresenni amadamansano Fayyimmate Ministeritte Dokter Liya Taaddeseti huwachishshinno. Vayiresetenni amadaminnori baalunku Itophiyu qansoota ikkanna dirinsano tonaa lamalunni leyana leyu geeshsha ikkinnotanna ontu labballonna shoole meyata ikkansano Dokter Liya egensiissinno. Kuri mereerinnino ontu mannooti Addis Ababu teessaano ikkitanna shoolu mannooti kayinni Sumaalete qoqqowira Jijjigaho bande keeshshiinshoonnireeti. Vayiresetenni amadaminnori mereerinni lamu mannooti baara wido harateno ikko amadamino manni ledo xaadatenna kikkisamate xagge noonsakkire ikkitanna sasu mannooti kayinni amadamino manni ledo xaadooshshu noonsareeti. Shoolu kayinni baara wido hadhe higginnoreeti. Xaa geeshshano xaphooma shoollayina ontu kumi lamu xibbinna lamalayina settu mannira vayiresete buuxo assinoonniha ikkanna kuri mereerinnino lamu xibbinna lamalayina lamu vayiresetenni amadantinno. Kuri mereerinnino xibbunna ontayina lamalu hikkiminnu aana nooha ikkanna xibbunna settu hurtinno, ontu reyitinno, lamu kayinni gobbansa higginno. Tayxee diri Sidaamu daga haaruu diri soorro Fichee Cambalaalate ayyaani Sooreessu Gudumaaliranna wolootta daga gamba yitanno dargubbara ayirrisamannokkita gobbate geerri, mootenna garo xawissu. Onkoleessa tonaa laminna tonaa sase lame kuminna tonaa lamu maarote dirinni ayirrisamanno ayyaani Koroonu vayrese Koviidi tonaahonsete xisso korkaatinni annu annu mine maatete deerrinni calla ayirrisanno gede gumulloonni. Sidaamu gashshootihu qaru gashshaanchi kalaa Desti Ledamohuno gobbate geerri, mootenna garo murtinno muro baatto kadisiinsannita buuxisinno. Dagano sayinsoonni gumulo garinni calla ayyaana ayirrissanno gedeno huwachinshoonni. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke tenne hajo aana wo'ma qixxaawo odoote gedensaa ki'newa iillinsheemmoha ikkanno harunsitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo. Kovidi tonaahonsete finco aantanno lee agannara keeshshitannoha ikkiro Itophiyu xibbenna sajjiina honse biiliyeene birrinni hendanni laalcho hoggara dandiitannota xiinxallo leellishshu. Sayinsenna Lowiidi Rosi Ministeere halammenni Kovidi tonaahonsete aana illachishinno xiinxallote hasaawano harinsoonni. Yisaaq Fiqru. Kunne saora fayyatenni gobbate iillitanno miinjunna dagoomittete qarrubba aana assinoonni xiinxallo shiqqino. Xiinxallo shiqishinohu Addis Ababu Yuniversitehu Dokter Taaddele Ferredehu qarru kalqete miinja teeliweelsinoho yaanno. Itophiyuno uduunnu shiqqo qarri, hasattote lexxonna xaphoomu fayinaansete harinsho aana dano iillishinota xawisanno. Kunnirano bashshono lowo qarri nooseti Itophiyu turizimetenna koyeenyu handaari laashshitanno industirubbanna gobbaydi daddalo bushu gadinni gawajjanni noota xiinxallosinni leellishanno. Fayya lee agannara keeshshituro gobbate mitto xibbenna sajjiina honse bixxille lame biiliyeene hendanni laalchi ajara dandaannono yaanno. Gawajjo balanxe gargarate looso loosa roorenkanni fayyimmate handaarira balaxote qixxaawonna illacha aa hasiissannono yino. Ledoteno Dokter Taaddele, albaanni loosu aana noota seftiineetete owaante quchummatenna baadiyyete halashsha, xintu hasattora horoonsi'nanni uduunne rahotenni shiqishanna kaajjisha, gillete daddalaano calla ikkikkinni mittimmate maamarra kaajjisha, laashshitanno industurra handaara kaajjishanna irkisa hasiissannota xawisino. Addi addi gobbuwara loosantino xiinxallubba kaima assi'rinohu Dokter Raasworqino, mangiste xaa geeshsha shoshshogga gargarooshshu qaafo adhasera danchu waati nooseta kulanno. Ikkirono dikkotenna mite mite dagoomu gamba yaanno dargubbara umo agadha hooga leeltannohura illachiisha hasiissanno yino. Itophiyu Pilaanenna Latishshu Koomishiine Aantichu Koomishinerichi Indaalkaacho Simehuno, Itophiyu miinjunna fayyimmate widoonni taalu duhani xaadinose yaanno. Xaa geeshsha uduunnu shiqqonna hasattote qarri xaadasinna dagate tii'i aanano gawajjo xaaddanni noota buuxisanno. Roorenkanni Itophiyu quchummara 2.9 miiliyoone ikkanno manni barru looso loosannoha ikkasi xiinxallo la'e kunnirano kuni manni xaaddotenni koroonu xisso qarrira reqecci yiino manna ikkasi leellishshanno. Itophiyaho aantanno lee agannara koroonu xisso kunni garinni aantannoha ikkiro 969.2 biiliyoonenni hendanni laalchi ajara dandaannota xaphitino xiinxallo shiqqino. Oromote Abbaa Gadinna Sidaamu geerri wedellu ledo qinaawatenni lamente daga mereero kalaqantanno dannu kipho tira hasiissannota xawinsi. Riippoorterichinke Sisay Kebbedehu tenne hajo aana Oromote Abbaa Gadinna wedellu riqiwaanchi ledo hasaawa asse odoo qixxeessino. Abbaa Gadunna Keeru Ambaasaaddere Gufi Guwehunna Qeerro Beshiri Diiddihu seeda yannara Oromote daga riqibbe Sidaamu giddo Fichee Cambalaallate ayyaana lendanna addi addi ikkitubbaana beeqqitanni lamente roduuwu dagahu mundeete xaadooshshi kaajjanno gede qeechansa fultanni keeshshitino. Xaano Sidaamunna Oromote daga xaadooshshe kaajjishate sa'e sa'e lamenti daga danna xaaddanno qooxeessubbara kalaqantanno kiphubba hasaambe tirranni hayyonna koroonu dhibbano halante gargadhitanno injo kalaqate hedde Hawaasi geeshsha dagge Sidaamu tuqu xaadooshshubbara sokkansa sayissino. Abbaa Gadu Gamisu Tulluhu tenne yannara coyi'ranni, Sidaamunna Oromote daga seeda yanna kiirsiisino mundeete xaadooshshi noonsa roduuwa daga ikkitinota xawisino. ይህንን ነገር ጥላቻውን ደግሞ አስወግደን ጥቅም የቀራባቸው ሰዎች ናቸው የሲዳማን ሕዝብና የኦሮሞን ሕዝብ የማጣሉት እንጂ እኛ አንጣላም። Horo gattinonsareeti Sidaamunna Oromote daga giwansiissannore ikkinnina ninke digiwammeemmo. Ninke diini buximate. Xaano kalaqaminore hasaambe qarru gale hosikkinni keeru doogonni tira noonke. Kuri roduuwu daga mittimma gufidhanno assiisate mite mite uminsa horora dodantanno bissa sa'e sa'e kalaqqanno gaancubba lamenta daga riqibbannokkitanna budinsa garinni calla hasaabbe tidhitannota ikkase buuxisino. አገሪቷ አባገዳ ሽማግሌ አላት፣ የሃይማኖት መሪዎች አላት፣ የሲዳማ ሽማግሌዎች አሉ። አብሮ ቁጭ ብሎ ተወያይቶ ያንን ችግር ይፈታሉ። Gobba Abbaa Gadu noosete, gobbate geerri noosete, Sidaamu geerri noote. Mitteenni ofolte hasaabbe qarra tirtanno. Kuni ninke budeeti. Konnira techono ga'ano badannonkeri dino. Ejjeettono qeerrono mittimmate ikkite kaajjite sharrante abbitino soorro ayerano dihawantannote. Xaano mittimmatenni halante qarra konne tira noonsa. Kalqetenna gobbate yaaddo ikkinohu koroonu dhibbi taraawono lamenti daga halante gargadha hasiissannotano huwachishino. እግዚአብሔር ስለጠበቀን ነው እስካሁንም የቆየ ነው። ይሄ በሽታ ዝም ብሎ እንደው የሚታለፍ አይደለም፣ መጥፎ በሽታ ነው። Maganu agarinonke daafooti xaa geeshsha keeshshinoommo ikkinnina kuni xiwani busha dhiwanaati. Xagicho anfoonnikki dhibbaati. Konnira gutunni gargadha hasiissannonke. Sa'u yannara gobbankera poletiku soorro daggannonna Sidaamu daga qoqqowunni tantanamate assitino sharro guma laaltanno assiisate qeerronna ejjeetto mittimmatenni sharrante baattino waaginna borreessiissino qeelle dhagge abbannokkita ikkitinotano qeerro Jiltu Bulu coyi'rino. Ejjettoo fi qeerroof abbootiin keenya osoo hin baratin nu barsiisan. Sidaamaa keessatti ejjettoo osoo hin baratin barsiisan. Ejjeettonna qeerro annuwinke rossu ikkinni rosiissinonkereeti. Sidaamu giddo ejjeetto Sidaamu annuwinna amuwi rosi ikkinni rosiisinonsareeti. Ninkeno hattonni mereeronsa kalaqantanno kipho mereeronsa e'ne araarsa hasiissannonke. Annuwu gadate ledo hee'ne togoore araarsa hoongummona maricho ronsummoyya? Mimmito gimbannita huna hoongummona baxille mayira di''illoommo? Rosino manni baxille batisanno, baxille halashshanno ikkinnina mimmito giwa dihalashshanno. Keeru baxille batinsiro ilamanno. Sidaamu daganna Oromote daga mereero baxille halashshinanni hara hasiissannonke. Koroonu dhibbi lamente daga aana iillishara dandaannoha dagoomittetenna miinju qarrano balaxe gargadhate qeerronna ejjeetto sharrote yannara kalaqqu mittimmanna xaadooshshe kalaqqe loosa agartannonsatano sokkasi sayisino. Dhukkuba hamaadha. Dhukkuba dawaa hin qabne. Dhukkuba sanyii namaa Konne dayinoha busha koronu vayirese dhibba Mittimmatenni sharramme gargadha hasiissannonke. Kunnirano Sidaamaho Oromote shiimaho lowoho geerchote geerchoho yini ikkinni mannu gatanno gede loosa hasiissannonke. Ogeeyye dokterootu soodo hawarro yitu ikkinni ninkera yite sokka sayissanni afantanno lubbonke gatisate. Kunnira kullannire adha hasiissannonke. Konne roduuwu Oromotenna Sidaamu daga xaadooshshenna mittimma gibbannori sa'e sa'e kalaqqanno kiphono lamenti daga shiqqe mittimmatenni hasaabbe tiranna halante lophote loosa hasiissannonsata kulino. Ummanni Oromootiif ummanni Sidaamaa obboleeyyan. Sidaamu daganna Oromote daga roduuwaho. Lamenti daga albinni roorino garinni mimmitunni ledo hanqafante heedhanno gede mittimmanke kaajjinshanni ha'ra hasiissannonke. Baxille batinse giwansho hunne hee'ra hasiissannonke. Lamenti daga mitteenni baxante heedhannoikki gede hasidhanno bissa albano giwansho qassanni keeshshitino. Xa kayinni hattoori ikkannoikki gede wedellitte ilama tenne sharrante co'o ba'anno gede assa hasiissannonke. Koroonu vayrese woy Koviidi tonaawonsate taraawo iillishshanno gawajjo gargarate wolqa afidhinnokki maate irkisate ledora fayyimmate uurrinshuwarano irko hasiissannota xawinsi. Hulate woradira Worlid Vizhiini uurrinsha woradaho calla 200 roortinno maatera gidunna zayitete irko assitinno. Akaalu Xilahuunihu qixxeessinno odoo Daliil Qaasimihu shiqishanno. Babbaxxitino latishshu buxima hunatenna miinja lossate loossa aana bobbahatenni daga horaameeyye assitanno irkote loossa loossanni afantanno World Visionete uurrinsha. Uurrinsha gobbankera loosu hanaffunkunni miiliyoonete kiirranni manni buximatenninna hudete giddonni fulanno looso loossanni keeshshitino. Hulate, Bursi, Xexichunna Ciroone woraddarano Loossanno batinye latishshu loossai ledote xa kalqe hembeelsitanni noo koroonu vayrese taraawo gargarate looso loossanni afantannota Hulate woradi World Visionete uurrinsha borro mini sooreessi kalaa Yooseef Ledamo coyi'rino. Hulate woradira Xexichaho nna Ciroonete dagara kunni xa dayino xibbinni umonsa gargadhitaa gede addi addi kaa'looti assinanni hee'noommohu. Uurrinsha Hulate woradira vayresete taraawonni shiima eo afidhino maate sagalete qarri giddo ubbannokki gede 200 maatera gide, zayitenna biso dhaabbanno sagale irko assitinnota sooreessu xawisino. Kuni xibbi barrunni gawe afidhaa mannira jaddo kalaqawo daafira, barru gawe afi'raa manni minira higewo daafira, qolenni mannu umonsa gamba yaatenni qorophiwo daafira, noonsa gawe ajjewo daafira techo barrinni harancho gawe afi'rino mannira sagalensa ajayi ajeenna tonaa ontu barrira alira ikkaa sagale beenkayti leellineemmo. Hakkuyi aana zayite no, boloqqe no, tene addi addi nutrition wo'mitaa gede lawishshaho wolqa afi'rinokki geerri no, qaaqquullu no, hakkuyira ikkitaati boloqqe no, nutritionete amadamino sagale ledooti beehantanni nooti. Onte woyi lee ikkitinoti addi addi sagale kunni barri beehantanno. Hatte adhitaati kayinni addi addi darajira noo maateeti yaate. Xa kaweeshshi geeshsha assinoommohu kaa'lo Lewu xibbii kuminni iske lee xibbenna ontawo kume ikkitanno woce fushshine ka'neentinniiti mannaho kaa'lo assinanni hee'noommohu. Xaano kuni xibbi hala'layi ha'raaha ikkiro mannaho qarru giddo waakki gede tamaarsiisate hakkuyi gobbaanni demmo fayyimmate hasiisanno uduunne kaa'late lemoo persente geeshsha rivayze assine amande hee'noommo. Hakkuno xibbenna lemina sette kume Ameerikaanu USDte ikkara dandaanno. Silezi lowo woxeeti, wolo jajjaati yaate. Silezi wole looso baala uurrinse woy qannanse konne bashshita, konne qarra dagoomu aana iillishanno jaddo hoolate olammanni hee'noommo. Hulate woradi Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mine Sagalete Wowe Agarooshshi Handaari Qineessaanchi Kalaa Ermiyaasi Baadeegohu Woradu deerrinni buxane maate fille sagalete irko assinanni hee'noonni yiino. Worlidi Vizhinete uurrinsha koroonu vayrese gargarate babbaxxitino irko assitanni noota kule, wolqa afidhinokki maate gawajjote gargarate assitino sagalete irkora galatasi shiqishino. Lamu xibbinna tonaa ontu manni geeshshaati. Koye katamu giddo calla hula zeero aandi yinanni olliinni calla bandoyi mannaati kuni. Wolu olluu olluunku assinanni kaa'lo yawo konni albaano insa kaa'litayi sa'inonke maske, saamuna babbaxxewo kaa'lo hasiisawore assitewo techono Zayitenna konne la'nanni gede calla ikkikkinni balanced diet sagale boloqeno axeqalay qince, zayite hasiisare baalanka ammoalla'e Mittu manchi fayyimmara hasiissawo sagale tamaxaxxanteyo sagale baalantaati yawo insa shiqishshiyonkehu yawo dancha kaa'lo assitayi noonkehu. Tenne busha yanna giddo mimmito irkisatenni buxanete qarra shaashshate beeqqatenni sayisa baalunku qeecha ikka noosi yino. Irko assinoonninsa maateno uurrinsha mitiimmansa la'e assitino irkora galatansa shiqishshino. Kuni dhibbu dayinkunni looso shiima geeshsha shaashshaloommo, bashsho gedare loosi'ra agure no. Dancha ikkino daafira hagiirrulla macciishshamanno. Barru loosono loosaa hee'reenna kuni dayino qarri giddonni looso hoonge bire suuqeteno ka'iichino kawano soqqamme nafa mitore saante afi'neemmoha saante hatteeno afi'neemmo doogo duuchunku qarraataamo ikkeenna e'neemmowa hoonge manni barandira ofollaancho ikkine gantoommo. Ginino mangisteteno qabalete widoonnino lowo digaafe assitannanke qabalete widoonni amaddeenna kaa'litannanke xaa geeshsha insa hoodirranno hee'noommo. Xaano Maganu onsa. Koroonu xisso gargadhinanni doogga giddo mine keeshsha bayiriidi darga uyine la'nannite. Baatto loosidhe galtinoriwa kayinni mine keeshsha yaa gatensa shuqu'nitanni, saadansa towaaxxitanninna fanfensa agadhite millisa ikkaseno kullanni. Tenne aana Yisaaq Fiqru baatto loosidhe galtinori sayissanni noo doogo lainohunni odoo qixxeessino. Baatto loosi're galinohu kalaa Imbaaqoomi Bilaatte Gaangaawi woradi haanja goorote ollii teessaanchooti. Teessaanchu tayixe badheessira baatto garunni qixxeesse ogeeyye kultanno garinni badala loosi'ranni dancha gumano agadhanno. Yannate daggino koroonu xissonni gargadhateno gatisinni fulikkinni deama hoo'le laalchonna laalchimma ledate loosanni kawaanni xiwanunnino xooqe leellannota kulanno. Irshi'ya giddo calla saasate nooeti yanna Gedena hawarrono mare mine'ya saamunu anga haashshi're buna agummo gedensaanni wirri yee ooso wona'ya tano saamunu haashshidhaa gede rosiise giddo jajjinke giddo hosate gobbaanni mannuwa fula, waare ha'ra, dikkowa ha'ra gatteenna kornu daafira tenne timirte adhine ko gara ha'raa noommohu ane anetenni. Woradaho wolu baatto loosidhe galtinorino mannu gamba yaannowiinni xooqqe gatensa loosi'ratenninna saadansa towaaxxate aana noota buuxissanno. Hakku dhibbi saa geeshsha gate towaaxxinanni Basho buna nafa angayina buna nafa agurre agurrite mimmitu ledo hossinoonteteenna buna nafa aga agurro. Gate honsanni xeerti'ne salaanta umosinni lame meetire fanfeeti uynanni hee'noommo. Xa ninke afammeemmohu Bilaatte Gaangaawi woradira Sadaamu Caalla yinanni olliiraati. Konni olliirano kune badhe'ya la'inanninte gede baatto loosidhe galteori faffensa, fanfensanna xeertinyensa agadhite Kayinni bashshonsante gede gatensa loosidhanni badala xaa yannara layinki shuquna shuqu'nitanniiti afantannohu. Woradaho Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Injamo Nageessohu, woradaho sette kume roortanno hektaare baatto addi addi wixinni dimbe yanna yannatennino hasiisanno qorqorsha assinanni hee'noonnita buuxise, baatto loosidhe galtinorino yinoonnire loosu aana hosiisate doonni kaajjite loossanni noota buuxisanno. Qara qara ikkinoha shoole gideeti loonseemmohu. Mittu badalate, layinkihu wahete, saakkihu dinnichaho, shoolkihu maxaaxeessa. Konni shoolunku gidinni ninke woradi xaphooma sette kume lame xibbeenna tonaa mitte hektaareeti latinsammora mixo amandoommohuna konni giddo jawa mixo amaddaati badalate. Onte kume shoole xibbeenna onte hektaare badalatenniiti taate gumulloommohu. Badala wixxuhunni kayisse marte adhitaa barri geeshsha ajanna shoole higge ka'eentinni irshansa shuquntaa garaati noohu. Woradu qaru gashshaanchi kalaa Daawit Nageessohu isi widoonni, baatto loosidhe galtinori gatensa keeshshite Koovidi tonaa honsetenni umonsa gargadhitanni kawaanni sagalete gatto amaddannokki gede gate laalchonna laalchimma leddanno gede kakkayinsanni hee'noonni yaanno. Lende loonsaari noo gari hee'reennanninni dancha gumaati la'nanni hee'noommohu. Maasansano giddora e'ne la'neemmo yannara albiwanni woyyino garinni arso addere loosidhinotaati la''a dandiinanni. Mittu mittu manni mittu umisinni saaso yinoonnita ikkitino daafira mine minesi saasanno yannara gatesi towaaxxannota tooxxa hoolanno. Mannu mine sa''ate kaayyosi hala'litannoha ikkino daafira mine sa''anno yannara gatesi towaaxxanno gede assatenni tenne hayyo baalunku uurrinsha amande harunsine loonsanni hee'noommo loosooti. Wole widoonni bununna addi addi laalote kayishshinni egennamino Daalle woradi teessaanono bunansa haaroonsatenna paakeeje horonsira hattono laalote haqqa kaasi'ratenni gatensa calla sayissanni koroonunni umonsanna maatensa gargadhitanni noota buuxissanno. Gate yaw saatete geeshsha yannate geeshsha gate towaaxxine loosate geya looso loosi'ne hakkuyi gedensaa Magano huucci'ratella loonseemmoteno xeerti'ne xeerti'ne loonseemmo. Oosote ledo looseemmo. Xeerti'ne xeerti'ne loonseemmo. Hakkii ka'nummo minira e'nummorono Mine bunanke angeemmo, sagalenke inteemmote riqatete ofollineeti hattoo xaqqa'mineemmo. Anganke saamununni hayishshi'neemmo, e'neemmoteno saamununni, fulleemmoteno saamununni hayishshi'neemmo. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Isheetu Beqqelehuno bunanna labbeemme laalchimma leddanno paakeejubba aana hala'lado looso loonsanni hee'noonni yee, maatete wolqa horonsi'rateno rosicho uyinanni hee'noonni yaanno. Albaanni rosu aana nooti rosaano loosu wolqa heedhaatini wedellu qae higgino, mitootu looso hasidhe wolewa higge hadhe heedhaari galagalte xaano qae daggino. Tenne ledo amadisiisame daganke gudisante noonsata tenne maatete wolqa horoonsidhe irshu aana yannansa sayissaa gedeeti gatensa sayissaa gede rosiinsa hee'noommo. Sidaami Zoone Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Biddishshi Sooreessi Kalaa Kaasu Arusihuno kunni badheessira gidenna laalote haqqa lendanna addi addire latisatenni dagate sagaletenni umo dandiisate loonsanni hee'noonnita buuxisino. Lamalayina lamala kume hektaare baatto gamba assine Sidaamu giddo babbaxxitinote yaano gidunninna babbaxxitino tenne laalo uuytawo haqqe kaasate ledo amadiinse laalo uuytawo gumma kaashshi xa tenne saate kaasamano noo huneetaati noohu. Hakkuyi gobbaanni noohu kayinni gidu la'nohunni goofeyo bununo kaashshu giddo eaho bunaho tayixe 3 miliyoone ikkitawo chigginye fulte yaw kayinsayi gede ikkiteyo. Hattenne 2 saamminte giddo loonso yine wodhinoommo wodho giddo xa hee'noommo deerrinni 55 ikkitawo anga kaashsho kayisidhe daganke guddeeti noohu. Baatto loosidhe galtinori koroonu xiwani korinni qaete keeshshitanno yannara laalchimma leddanno paakeeji aana sayisa hasiissannotano buuxisino. Hajammiro wolu manni amadameo manni saeo doogono sa'niro marre ofolliniro mannu horonsi'reo uduunnichono horonsi'nirono kawaanni sa'a ikkeyo daafira loosu wona yuummo loosi gatenke heeri geeshsha kawii gatate gatira higa hasiissawo yaate. Gate honsiha ikkiro shorre gate daye damadawo kuni dhibbi. Gawajjantino baatto qoqqobbe kalaqamu jiro agarooshshi looso loosansanni daggino soorro kaima assite tayixe haqqu muro kaasate looso hanafansa hulate woradi baatto loosidhe galtinori coyidhu. Woradaho mitte bixxille 2 miiliyoone haqqu muro kaasate mixo amande looso hananfoonnitano woradu irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mine egensiisino. Akaalu Xilahun. Halaqqa ollira baatto loosidhe galtinori yitanno garinni albaannino dubbi dolame goofasinni xeenu yannara iiminni dirrano lolahi kinchu jawa gawajjo iillishanni keeshshinonsata qaaggotenni kultanno. Dargete yannara jawa dubbooti albaanni nooha darbe dubbi baeennanke kawii aliidi ganeyo lolahi woroo ninke woxenke loosi'neemmoha huneenna naaduno dirre eela woxenke hunanna hakkoyenni jammarte kabbadhinummo jammarte danchu haqqi fuleennanke woroo woxinkeno kabbarameyo. Halaqa udumete dubbooti hee'noommohu addintanni qooxeessu daga jawa agarooshshe assite togo biifanno garinni illete baxisanno garinni hattono ayyerete akati soorronni dagganno qarruwano gargarate jawa qeecha afi'rino dubbooti la'nanni hee'noommohu. Kuni dubbi 48 hektaare baatto aanaati ofolle leellannohu. Gobbate giddo sircho ikkitino haqqu sirchubba sajjino onte haqqu sirchubba noo gedeeti mashalaqqe kultannohu. Xaano qooxeessu daga kune togo la'inanninte gede muro kayisatenni konni dubbi hegerimmasi aanannoha sufisiisate illacha tugge kuneeti xa kayisate widira hadhayi no. Qooxeessu dagano ikkito hattono woradu gashshootu bissa muro kayissannaati dargaho leellinoommo. Kuni gowacho yinanni haqqi tii goorote leeltaati koosote yinanni haqqicho lowo xiqime uyitaati kiirote aliidi haqqi lowohu horo aannohu mannaho kaa'laahu saadate xagga ikkawo haqqi jawu haqqi noota hakkuyi gedensaa daga wirro alamma'e wirro kalte ka'eenti la'u gedensaanni kuni haqqi ilamate albaanni bae keeshshohu xa haaroo ilantawo ilamara danchu garinni leellayi harawo yitawota jajjabbu manni ammante qaale e'e zirriisi baeyohu wirro lamma'eyoota la'neemmo. Dubbu saada moyichu, galashshu, dagunchu, amboomi, geedimu, bulaa, bullichi, weceecete yinanni moyichi, Batinyu moyichi hakkiino sae kiirote aliidi moyichi lowohu giddo nootaati la'nayihu. Lowo horo aannonke kuni dubbi aannonke daafi lolahu xa ninke di''iillawo. Ninkera xaano lowo xiqimeeti kuni dubbinke kaasi'neemmo. Tenne xiqime aannonketa anfe isira fulleeti tasaattanfe hee'noommo. Latishshu looso korona vayirese gargadhatenni loossannota baatto loosidhe galtinnori xawissinno. Bashsho gedeno mannu ledo luula agure gille'yanni mannu ledo loosi'rummono fafe fafe loosi'rayi hattoo xaqqa'mayi noommo. Xaa geya bashsho gede mullawa hara agure dikkono hara agurre umonke agadhine bashsho gede agu mine aye mine ea agurre hattoonni xaqqa'mine agadhine hee'noommo. Woradunnihu Irshunna Kalaqamu Jiro Borro Mini Sooreessi Kalaa Balayicho Baraasohu, sa'u yannubbara loonsoonni kalaqamu jiro agarooshshi loosi gumaamo ikkasi Hallaqqa udumete dubbi lawishshaho yee, ayyerete akati soorro gargarate jawa irko assanno dubbu jiro qarqaru daga umise agarooshshe assite xaara abbitinno yino. Xa tini teyo fulle haqqa kayinsanni hee'noonni qooxeessubba bashsho meexxete yaa dandiinanni. Konni kaiminni konne tullote woroo heedhanno daga lolahu gawajjantanno, loosidhe adhitannokki garaati noohu. Kawe calla ikkitukki wolewano hatte likkenni haqqu goofasinni bushshu aaniidihu loosi'ne inteemmo baate ledo laalchuno laalchimma qannasa daggino. Dagate ledo sumuu yinummo woyte dagano fulte konne loossu woyte berowa dubbo qolasi dandiinoyihu. Bero kinchu gongo'mo akkawawe kinchu dubbu giddo gatawo gedeeti assinoyihu. Saeno kawii fule intera lolahi eela mare daga gawajjawo gede assate looso loonseenna daga loosidhe adhitawataati ikkitinohuna. Konne kaima assatenni Hallaqqanna woloota basera mitte bixxille 2 miiliyoone haqqu muro kaasate mixo amande kaashsho hananfoonnita xawisino. Kaansanni kaashshino ayyerete akati soorro gargarate ledote itatenna miinju horo uytannore ikkansa huwachishino. 1.2 miiliyoone kalaqamu haqqa kaanseemmo yineeti mixi'noommohu. Kunino maajunna xa konni dotteessu aganira kaanseemmo yine mixi'noommohu. Konni garinni yaw dotteessaho kaansayita xa gumulate widira hinge ha'noommotiiti. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Karrayyu Geetahunihu daga mittimmate tantanante gawajjantino baatto wirro lattanno assatenni ayyerete akati soorronni dagganno mitiimma gargaratenni horaameeyye ikkitanni afantanno yee tayixe kaashshirano jawaata beeqqo assine qarqara latisa hasiissannota xawisino. Xa koye noohu fiire kalaqama haqqaati. Xa techo kayinsanni hee'noommoti mite mite karsinoommoti noona umise umosiitilla riqiphanni noo ikkiina fanu fanu dargi noowa callaati kayinsanni hee'noommohu. Koye daafira xaano koye noorichi ga'a wole ilamarano iillawo gede koye qooxeessu manni jawa agarooshshe assa hasiissanno. Kalqe hembeelanni afamanno korona vayirese gargarate loosira baatto loosidhe galtinori deantukki latishshano loossanni heedhenni gargadhanna taraawote qoropha hasiissanno yino. Qaete hosanni noo manni gatensa seekke loosira hasiisanno. Ga'a hude daggaakki gede kawaanni koronano garuyi gargadhinayi mannu mannu ledo noo kikkisama hoolle kayi gattiyote aanano gatenkeno garuyi loosira hasiissanno yaate. Haqqe kayisi'ra woyteno gamba yee mito foole sayisa ikkikki foole sayisakki gede fafa hasiissa. Wolewano doogo hara woyteno minensa ofolla woyteno ikkiha ikkiha ikkiro xeertinyesi agadhe qoropha hasiissa yitaatella. Ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraame ki'newa iillitayi no barra odoonke suffayi afantanno. Aanteteno baara widi odoowa sa'neemmo. Koroonu vayirese kalqete hegerenni ba'annokkita kalqete fayyimmate uurrinsha egensiissu. Deliil Qaasimihu tenne aana tittiro qixxeessino. Kalqete fayyimmate uurrinsha hedeweelcho xagishshuwa dayirektere Dokter Mayikil Riyani beroo barra uyino xawishshinni vayirese uurritanno yanna masaala gara ikkitinokkita huwachishino. Baalunku koroonu vayirese kalqete dagoomi aana fayya ikkite hegerera keeshshitara dandiitanno yitanno hedo giddonke amada hasiissannota Dokter Riyani xawise vayirese ledonke keeshshitara dandiitannono yiino. HIV xaa geeshsha kalqete aaninni dibaino, ikkeennano vayiresete akata huwatanna gargara dandiinoonni yiinohu Dokter Riyaani, ayeno ikkinummoro xiwanu ba''anno yanna heda dandiineemmo yitanno ammana dinoe yiino. Xaa yannara xibbi aleenni ikkitanno kittiwaatubba shiqqeenna xiinxallo assinanni hee'noonnita xawisatenni, koroonu vayiresera kittiwaatu afamiro nafa koroonu vayirese gargarate loosi hala'lado sharro xa'mannoha ikkinota xawisino. Kalqete Fayyimmate Uurrinsha Qaru Dayrekterichi Dokter Tedroosi Adihaanoomihu isi widoonnino, xaano assinanni sharruwa kaajjite suffuro vayrese hajajote woroonni hosiisa dandiinannita xawisino. Kaayyo anganke no, tini baalunku manchi hajooti yiino Dokter Tedroosi, tenne fayya uurrisate baalunku agarranninkere baraasa hasiissannonke yiino. Xaa yannara koroonu vayrese kalqete deerrinni 4.3 miiliyoone aliidi manna amaddinoha ikkanna 290 kumi aleenni ikkanno manni vayresetenni lubbamino. Kalqete deerrinni mitte bixxilonte miiliyoone aliidi manni xiwanunni hurinnota xawinsoonni. Odoo BBCnni afi'noommote. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke koroonu vayiresenni mamootenna mama amadammeemmoro dianfoommo. Konni daafurano agadhate qeechanke fullonanni barru odoonke konne gumullummo. Odoote ledo'ne keeshshoommati ani Buruktaawiti Biraanute. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame qixxaawo ledo dancha keeshsha ikko'ne. Ane widoonni keerunni.